ni, anhte 2022 ning Christmas a shawng na laban hta e, anhte Karai Kasang a mungga hte e jawm yu na sa wa ga, Christmas ahkying aten hta e, dai ning na Christmas ahkying aten hta e, grau na gaw, Christmas a lam hpe myit na matu, yak shangun ai lam ni law law nga ai. Anhte hpe kaga de e, attention, kaga de myit lawm shangun na lam law law nga ai. Dai gaw, bawlung poi mung lawm ai hku rai nga, World Cup mung lawm ai. Maga mi hta, majan hte seng na mung ya ten hta grau su wa ai ya hte, December praw 1 ya shani hta e, South Korea ni gaw grai jaw wa ai hku rai nga, Russia hte Mawa ni, shanhte a, ndai gasat rai ni amyu myu, ndai, anhte maga de yawng wa majaw shanhte grai jaw. Dan majaw mungkan gaw amyu myu rai nga ai. Anhte langai hkrai mung, dai ni, kaga, yak manghkang ni amyu myu myit na zawn re lam ni law law nga ai. Dan majaw Satan wa gaw anhte hpe Christmas ten hta Yesu a lam n myit ai sha, kaga lam myit na matu, bungli galaw nga ai re. Dan majaw dai ni anhte decoration ni, mi sha tsun hte, ndai ni gaw anhte hpe Christmas ten du sai ngu na shadum ya nga ai, dai ni anhte shana rai timung, shani rai timung, seng mi sa sa, Christmas ten du sai ngu shadum ya nga ai. Ning ngu ten hta e, kalang lang gaw Christmas ten du sai ngu hpe shadum ai decoration ni a majaw Christmas hpe shadum ya na nga ai. Kalang lang gaw, dai decoration ni a majaw i anhte focus, anhte myit ai lam gaw kaga de mai du. Dan majaw, dai ni Karai Kasang gaw Sweet December ngu gaw, jaw mung jaw ai, shut mung shut ai. Hpa majaw December hpe anhte shagrau sha-a gaw n re ai. Yesu hpe hkap tau ai she rai, dan majaw ndai seasonal poi, December du ai poi, November du ai poi, October, shata hpe aten hpe anhte focus tawn na, dai hpe pyaw na, ai mung tsang ra hku rai. Dan majaw ya gaw, ndai shata tup Yesu Hkristu shangai wa lam hpe jawm myit jawm mang na rai majaw, dai ni gaw ga hpaw hku na, anhte Christmas mungga ya du na bat, anhte kanu wa, Sara Maw San Awng hpe bat tsun na rai, sara ni rai hpang ai Christmas a lam tsun na rai majaw, ndai bat gaw, intro hku mung rai, sadi jaw ai hku mung rai, rai na me, mungga ga gaw hpe, dai mungga gaw masha hkum shan dagraw la sai ngu ai mungga hpe hkyen lajang na hku rai sai. Dai mungga gaw masha hkum shan dagraw la sai. Ndai Scotland kaw ai Christmas ten du ai shaloi da, shanhte grai kaba Mari yan Yawsep hte Yesu Hkristu shangai wa ai scene i dai drama hpe grai kaba galaw da ma ai. Dai gaw, makau gaw hpyen la lahkawng nga zawng taw hku rai. Dan majaw Ferguson ngu ai sara kaba, Chyum jawng sara kaba, laika ga sara kaba gaw, shi Scotland kaw shangai wa, dai shi Scotland kaw sa yu shaloi, Glasgow ngu ai mare kaw shanhte wa du shaloi, shi gaw dai hpyen la yan hpe mau hku rai. Nan gaw hpa baw si na, hpa mung n nga dai gaw, Mari, Yawsep sumla hte Yesu, dai tum su nung dai hpe gaw kadai wa sa jahten na, hpa baw si taw nga ai, ngu wa san. Dai shaloi hpyen la yan tsun ai gaw, nang shadu ai she re, maning mung nang kaw na Yesu lagu gadut ai, ngu hku rai. Yesu n lawm ai sha shaning tup lai mat wa ai majaw gaw, hpyen la lahkawng yan, Yesu n lawm ai Christmas n byin na matu sin taw ra. Hpyen dai mabyin hpe na shaloi dai ni, anhte IKBC hte mungkan ting na Hkristan gat galaw ra i sin ra lam gaw, Yesu n lawm ai Christmas dan na, grai sadi ra ai. Anhte n sadi jang, Yesu n lawm ai sha Christmas galaw kau na, ndai grai tsang ra ai. Dai ni na prat hta gaw, masha gaw Christmas gaw yawng galaw ai, timung Yesu n lawm ai Christmas grai galaw. Yesu a lam n myit ai sha, gara hku pyaw na, gara ya seng hkan nga i, Christmas gaw Christmas hkrai re. moi ning, nye kasha ma yung jawng lung ai i, dai asuya jawng gaw, jawng Christmas gaw hkyen dat ta ni manu maka galaw ma. Shi mung dai gaw hkwa ya gaw. Tim ngai shanhte hkwa ya hpe galang gaw, Yesu nga langai mung n lawm ai. Hpa baw ni lawm, snow a lam lawm ai, jingle bell a lam lawm ai, Santa Claus a lam lawm ai. Yesu nga ga si langai man le. Dai ni America gaw jawng hkan mung, Christmas gaw galaw, Yesu a lam n tsun. Ndai gaw anhte i grai mau hpa rai wa. Nang jaw dai ni anhte nambat langai gaw Yesu n lawm ai Christmas n tai nga matu dai ni anhte grai sadi ra ga ai. Lahkawng ngu na ta, Yesu gaw lawm ai. Rai timung, n jet ai Yesu hpe hkap kau ai lam law law nga ai. N jet ai Yesu. Lachyum gaw Yesu ngu hpa re hpe n myit ai. Yesu a lam hpe nau n myit ai sha, Yesu shangai ai lam hpe sha myit na anhte galaw ga ai. Kaja wa atsawm myit yu yang, Yesu shangai ai ngu gaw, English hku gaw nothing significant. Yesu shangai ai gaw hpa anhte grai poi galaw na dara n re, dai tum su lawng gaw, mala shana matsan mayan rai na shangai ai she re, manu maka hkyik hkam ai hku shangai ai n re, yu yu si si shangai ai majaw, shangai ai lam hpe sha yu yang gaw, kaja wa nga jang hpa n lat ai, yu yu sha. Kalang la anhte ndai maigan kaw na ni gaw Yesu shangai hpe grai lat na i, matsan shayan, dai tum su lawng gaw mungkan ting na ni kadai byin shangai, Jinghpaw ni gaw tum su lawng sha hkum lam hkan e byin shangai. Htaw, anhte mare makau na Gaitaw ngu mare gaw, gat sa ngu dai lam makau gaw, sa shangai ai majaw, ma de ni gaw mu hta ngu shamying ya. Hpa n nga gaw majoi shangai na dai gaw majoi, i labu hte kayawp na nta de la wa. Tsun yu gaw, Yesu Hkristu hta grau matsan shayan rai na shangai ai ma ni mung mungkan ni gaw tup re. Hkyik ai hku sawn timung, shangai ai lam gaw hpa n hkyik ai. Sawng dik sai nga yang mung, dai hta grau sawng ai shangai ai ni hkrai naw nga. Dan jaw, shangai ai lam hpe sha she myit ga nga jang gaw, hpa n lat ai. Lat lai ai gaw hpa baw ta nga shaloi gaw, kadai shangai ai ngu dai. Who Jesus is. Karai, dai Yesu gaw kadai re ngu dai she lat lai. Shangai ai lam ndai drama gaw n lat lai. Dai shangai wa gaw kadai re ngu dai she lat lai ai. Dai ni kalang lang gaw anhte masha kaba ni dai hpe n myit ai, ma ni dai hpe myit. Dai kalang mi ndai jawng gaw e, da i, Christmas drama galaw na, manu maka galaw shaloi, i, ma ni gaw, tum su ulawng hte dai Yesu shangai na dai, shanhte nta gap ai hku, ang gaw ma ni yawng gaw a kasi nga na sara ma shangun ai galaw da yawng galaw ni. Dai gaw ma langai gaw, shanhte galaw ai ngut wa magang mau mau rai na, grai n pyaw zawn rai na, yu taw hku rai. Dai shaloi sara ma gaw, hpa baw byin ai na, n pyaw Yesu Hkristu shangai wa na, ndai shi a, i, ndai manger i, sagu, tum su ulawng ndai galaw na, n pyaw i ngu san. Ma dai tsun ai gaw, pyaw ni ngai mau taw nga. Ndai daram kaji ai gaw Karai Kasang gara hku rawng na hku ngu ngai mau taw nga. Where does God fit in? Ndai na Karai Kasang gara hku sa rawng na. Ndai ma myit ai ndai gaw kajang the right question. Dai ni anhte myit ra gaw, ndai shangai wa Yesu Hkristu gaw Karai Kasang re, ndai ram ram hkyik ai Karai Kasang hpe tum su ulawng gaw hkra hku shangai na ta? Dan jaw Yesu Hkristu a lam hpe myit jang she mau hpa rai. Yesu Hkristu kadai re ngu hpe myit ai shaloi, Christmas gaw grai mau hpa, grai kabu hpa rai wa ai. Dan jaw Chyum laika hpe lu dat ai shaloi, kabu gara shiga laika mali tup Yesu a lam tsun ai, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, Yesu a lam tsun ai. Anhte Mahte wa gaw tsun ai, Yesu shangai wa lam hpe tsun dan ai. Luka Yesu shangai wa lam hpe tsun dan ai. Marku gaw shangai ai myit n lawm ai. Marku gaw Yesu a sasana hpe myit lawm ai. Yawhan gaw Shangai ai gaw rai sa. Ating dai shangai wa ai Yesu gaw, grai n shangai shi ai kaw na nga nga ai wa re. Mani sha nye kasha Magam hte Malu gaw nyeng hkat ai hku rai. Magam gaw ngai hpe gaw, awa hkumhkrang kaba de kaji de ndai gaw, ahkyak ai i, n hkyak ai i, shi gaw loi mi manang ni hte shingdaw jang hpe i dum ai hku rai. Ngai tsun ai, dai n hkyak ai Dawi hte Goliat hpe yu, ngu jawn, Malu gaw tsun ai. Rai nga ai, rai timung, Dawi kaw gaw Yesu lawm ai majaw shi re lu, Goliat hpe dang ai gaw nga Malu tsun dat ai gaw. Dai shaloi Magam gaw, Yesu n re dai ten hta, Yesu pyi rai shangai shi ai. Ye Dawi kaw gaw Karai Kasang she re. Au ra, mau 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 bai rai. Dai shan na wa, tsun hkat ai hpe madat na ngai gaw, rai nga, dai ni anhte Yesu a lam hpe myit ai shaloi, Dawi ten hta Yesu n nga shi re ai, Betlehem kaw she Yesu shangai wa na, dai shaloi she Yesu nga hpang ai i, ngu ai, ga san ni dai ni anhte myit chye na lam, dan nga ga san ni nga na re, ngu hpe Yawhan san sha chye majaw, shi gaw Yesu a lam hpe tsun ai shaloi, Betlehem kaw na, Yawhan laika daw ba 1 daw ji 1 kaw na hti dat ai shaloi, oh, shawng npawt wa na hpang hku rai. I dan jaw dai ni gaw, Yawhan daw ba 1 daw ji 1 kaw na 3 hte 14 i ndai hpe mahta na dai ni, Christmas a lam hpe dai shaloi Yesu Hkristu a lam hpe shawng myit nna anhte n-gun chyawm la ga, Chyum daw hpe anhte chyawm hti ga, wora kaw mung loi gaw madun da loi gaw kaji i, timung Chyum laika lawm ai, ndai hpe hti yang hte dai ni na mungga chye na na re majaw, PowerPoint kaw mung madun ai hku rai sa i, Chyum mungga hpe chyawm hti, dai na mung da la sa wa ga, shawng ningpawt e mungga, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hte rau rai nga ai. Arai yawng yawng gaw shi a mara e rai nga ai. Nga manga hta shi n lawm ai rai wa ai gaw, langai mi mung n nga ai. Dai ngut ai hpang kalang ta daw ji 14 hpe gumhtawn na anhte hti ga hpang matut nga ai majaw, dai mungga gaw masha a hkum shan rawt la nna, chyeju hte tengman ai hpring let, anhte ya nga nga mi sai rai nna, Kawa hta na kasha shingtai a hpung shingkang zawn, anhte shi a hpung shingkang hpe mu lu kau ai. Ndai Yawhan daw ba 1 daw ji 1 kaw na 3 hpe asan hta lama chye na nna, mungkan masha ni yawng chye na lam gaw, Jehovah Witness gaw Yehova hpung n nga. Dai ni ndai Chyum daw gaw grai ahkyak. Dan jaw dai ni anhte Hkristan ni ndai Chyum daw hpe chye na jang, dawk shingjaw. Kai dan jaw Yawhan gaw Yesu a lam tsun ai shaloi, shawng ningpawt e mungga nga ai. Shawng ningpawt e ngu ai ga si hpe lang ai gaw, yu yu lang lang, shawng ningpawt e ngu ga si gaw, gara kaw ma mu lu a ta nga shi. Htaw ningpawt ninghpang daw ba langai kaw na, Chyum laika hti dat ai hte, shawng ningpawt e, Karai Kasang gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan la wu ai. Dai majaw Yawhan hpa baw tsun ai, shawng ningpawt ngu gaw mungkan hpe garai n hpan shi ai ten hpe tsun ai ngu hpe shi. Dan shawng ningpawt e hpa baw nga ta, mungga nga ai. Mungga ngu ai shaloi gaw, ga i logos ngu, the word ngu, Karai Kasang a mungga. Dai mungga gaw hpa baw re ta, Karai Kasang hte rau re ai. Dai mungga nan Karai Kasang re, anhte chye gaw, ga gaw Karai Kasang gaw n re. Karai Kasang a ga, the word of God, gaw, anhte mung shi tsun dan ai gaw, dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hte rau re. Dan jaw, ndai gaw rau nga jang gaw marai lahkawng hpe tsun wa. Dan jaw, ndai gaw hpa baw tsun nga ta nga shaloi, Yesu a lam tsun jang, dai gaw shawng ningpawt de sa wa ra ai, ngu nna Karai Kasang hte rau re, dai mungga nan Karai Kasang re lam hpe tsun shalawm ra ai. Ngu nna arai yawng mayawng shi a marang e tai wa ta, nga n nga ta, shi n lawm ai tai gaw, langai mi mung n nga ai. Dai anhte tsun ai shawng ningpawt kaw na Karai Kasang hte rau rai nga ai mungga gaw, hkum shan dagraw na anhte kaw sa wa sai. Dai majaw Christmas a kaja wa mauhpa gaw dai moi mungkan pyi rai n lat shi yang, Kawa Karai Kasang hte rau rai nga ai Kasha Karai Kasang, God the Son, God the Father, dai gaw hkum shan dagraw na anhte kaw sa wa ngu dai gaw, Christmas a mauhpa, kabu hpa re ai. Hpang dai hpe na mi chye na na matu, ningpawt ninghpang taw ba langai taw chyi, langai kaw na lahkawng hpe machyi mi hti shalawm ra, yan hte PowerPoint kaw matu n ta. Hpang dai gaw, ya, dai ni anhte n-gun la na lam gaw, Yesu shing n rai mungga gaw Karai Kasang re ngu hpe anhte mu lu sai. Lahkawng gaw Yesu gaw hpan da ai wa re ngu hpe mu lu. Masum gaw Yesu gaw hkum shan dagraw la sai ngu ndai, Chyum daw i ndai, daw masum hku na anhte jawm myit sa wa na re. Langai hta e, anhte ningpawt ninghpang daw ba langai hpe naw shawng yu yu ga i. Kai, mi na tsun ai i, shawng ningpawt e Karai Kasang gaw, shawng ningpawt e kadai nga taw tsang a, Karai Kasang nga taw tsang. Dai nga taw majaw, sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da ai. Ginding aga chyawm gaw, akrin ayang re hte asan awan rai nga, nsin mung sung ai shara e sin lup nga rai nna, Karai Kasang a wenyi gaw hka hpung ni a ntsa e ahpu nga ai. Kadai hpa rai n hpan chye yang, Karai Kasang, Kawa Karai Kasang nga taw ai, Karai Kasang a wenyi gaw hka hpung ntsa e nga nga sai. Karai Kasang a wenyi, chyoi pra wenyi nga sai. Yawhan laika gaw hpa tsun a ta? Shawng ningpawt e mungga ngu ai Yesu Hkristu nga taw sai. Dai majaw, hpa rai n hpan shi kaw na, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi ngu ai masum, jau jau kaw na nga taw sai. Dai majaw, Trinity ngu ai masum rai tim, langai ngu ai, ndai Karai Kasang nga sai, ngu hpe. Ning ngu shaloi Karai Kasang hpa na ningpawt ninghpang daw ba langai daw ji langai kaw masum kaw na kalang ta, kai, anhte marai masum nga taw sai yaw, ngu na tsun na ta? Dai hku tsun jang yawng shuk ma na re majaw, masum rai tim langai ngu hpe tsun dan na majaw, Karai Kasang gaw kau ngwi, kau ngwi, kau ngwi tsun dan nna, dai ni Chyum laika mahkra hpe ngut ai shaloi she, Kawa, Kasha, Chyoi pra Wenyi ngu masum gaw shawng ningpawt kaw na nga taw sai, tsun ai hku. Ndai hpe e Yehova hpung ni gaw mi na, Yawhan daw ba 1 daw 11 hpe hti shaloi, shawng ningpawt e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai ngu hpe shanhte n lu hkap la. Dai majaw shanhte gaw, dai mungga gaw Karai Kasang re ai hpe English hku God nga kaba law hpe kaji ai hku na shanhte a ndai New World Translation ngu gaw kaji sha law. Dai majaw shanhte gaw Yesu gaw lesser God re ai, Yesu gaw Karai gaw re ai timung, shi gaw shawng nnan hpan da hkrum ai she re, Karai Kasang gaw n re, the first created being ngu ai, Karai Kasang a kasha re ai, timung Karai gaw n re ai, ngu na, dai ni Yehova hpung ni gaw Yesu Hkristu gaw kyu n mai hpyi, Yesu hpe n mai naw, Yehova, Kawa Karai Kasang chyu sha she, Karai re, ngu na Yehova hpung mung pru wa ai gaw, translation i ga byan ai kaw manghkang htu ma ai. Dai majaw dai ni, Karai Kasang a lam hpe myit ai shaloi, Yesu ngu hpe, nkau mi Yesu a lam tsun ai rai timung, Muslim ni mung Yesu a lam tsun ai rai timung, yawm ai hku Christmas galaw ai. Shanhte gaw Yesu a lam hpe grai shayawm, prophet re ai, Yehova hpung ni gaw, ndai gaw, the first created being ngu hpan da hkrum ai Yesu gaw re ngu na, Yesu a lam hpe manu shayawm nna, shanhte Christmas galaw nga ma ai. Dai ni anhte Christmas galaw shaloi anhte myit dum ra gaw, nambat langai, myit su sai ye. Anhte dum ra gaw, dai ni anhte hkap tau la nga ai Yesu Hkristu gaw masum rai tim langai kaw na Kasha, Yesu Hkristu hte Kasha ngu gaw Karai Kasang shangai da majaw tsun ai n-, masum hpe gara hkum chye ginhka majaw anhte chye na hkra, Kawa Karai Kasang, Kasha Karai Kasang, Chyoi Pra Wenyi ngu nna, Chyum laika gaw tsun da ai, anhte dai hku shamying ai re ai, Yesu Hkristu hpa yawm ai lam n nga ai. Dai majaw dai ni anhte Hkristan ni yawng Christmas galaw timung, ndai Trinity hpe n chye na ai sha, ndai hpe n lu hkap la ai ni a Christmas hte anhte Christmas gaw n bung. Ndai Trinity hpe hkap la jang gaw, denomination nbung tim pyi anhte gaw Christmas rau mai galaw hku rai. Ndai hpe n hkap la ni hte gaw Christmas rau galaw mung lachyum n nga. Dan jaw nambat langai, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang re ai. Jesus is God. Shi hta hpa manu yawm ai lam n nga, Karai Kasang re ai. Dan jaw Hpilipi laika daw ba 2 gaw, shi gaw Karai Kasang hte maren re ai. Rai timung, shi shingchyawng kashun nna, Karai Kasang masum rai timung, langai rai nga, shanhte shada da hka law hka da, kadai nang grau nang grau, ngai grau nna n nga. Dai re ai. Dai majaw, dai ni anhte Christmas a lam myit dai shaloi gaw, dai moi kaw na htani htana nga nga ai Yesu Hkristu, Karai Kasang wa shinggyim hkum shan dagraw na mungkan ga de yu sa wa mu, dai she mauhpa re ai, mi tsun ai, washat wa tang kaw shangai ai, i kaba ni gaw dai rau mauhpa n re, mauhpa gaw dai Karai Kasang hkum shan dagraw na mungkan ga de yu sa wa mu, dai gaw mauhpa kaba re ai. Dai majaw Yawhan gaw shi anhte hpe tsun dan ai shaloi, ndai laika daw ba 1 daw 10 kaw na, shawng ningbaw kaw de mungga nga ai. Dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai. Dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Ndai gaw shi matu kaba la ai. Anhte hpe tsun dan mayu ai rai sai. Daw 12 hta, dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hte rau rai nga ai, arai yawng mayawng gaw shi a marang e tai nga ai, nga manga hta shi n lawm ai tai wa gaw langai mi mung n nga ai. Ningpawt ninghpang hta anhte hpe a baw tsun a ta? Karai Kasang gaw sumsing lamu hte hkying ning aga hpe hpan da wu ai, da, daw 13 hta. Shaloi Karai Kasang gaw, ahtoi tai wa u ga, ngu ai rai nna, ahtoi tai wa ai. Chyum laika gaw, God said, Karai Kasang gaw lata hte hkrit galaw taw, hpan taw, Karai Kasang a baw sha tsun dat, ahtoi tai wa u ga, ngu tsun dat. Karai Kasang tsun ai hpe shabyin ya gaw kadai rai ta? Yesu Hkristu re ai. Dai majaw Yawhan gaw tsun ai, arai yawng mayawng gaw shi a marang e tai nga ai, nga manga hta shi n lawm ai tai wa gaw lama mi mung n nga ai. Dai majaw nambat lahkawng gaw anhte hpe a baw tsun nga ta? Dai ni anhte hkap tau la nga ai Yesu Hkristu gaw anhte hpe hpan da ai wa re ai. Jesus is the creator of everything. Anhte hpe hpan da ai wa, shangai wa ai. Dai majaw matut chyi ai shaloi ni, shi gaw shi hpan da ai mungkan ga de yu sa wa ai. Rai timung, dai shi hpan da ai mungkan ga shi hpe n hkap la. Shi gaw shi a mungga de, shi hpan da shara de shi yu sa. Shi a amyu masha ni, shi lata la Israela gaw shi yu sa wa, shi masha ni shi hpe n hkap la ai. Shi hpan da mungkan gaw shi hpe n chye ai. Dai ni Christmas galaw ai gade ni na sa 2000 ni. Rai timung, dai ni du hkra, Yesu Hkristu hpan da ai mungkan masha ni, Yesu Hkristu hpan da ai mungkan ga gaw, shi hpe n chye sha Christmas galaw taw, shi hpe n hkap la sha Christmas galaw taw. Dai majaw maga mi hku nga jang, dai ni Yesu n lawm ai Christmas, Yesu a lam hpe n chye na Christmas gaw, Karai Kasang gaw yawn hpa ai, Yesu a yawn hpa ai. Jahtum ai nambat masum ngu na hta, daw kaji 14 Yawhan daw ba 1 daw kaji, dai mungga gaw masha hkum shan dagraw la nna, chyeju hte tengman ai hpring let, anhte hte nga nga yu sai rai nna, Kawa hta na kasha shingtai a hpung shingkang zawn, anhte shi a hpung shingkang hpe mu lu sa gaw ai. Israela ni yawng myit ai gaw, lani mi Karai Kasang hte bai mu lu na, ndai hpe myit ai. Chyum laika mung dai hpe tsun nga re, moi Adam nen Ewa mara n galaw shi yang, Karai Kasang hte Adam nen Ewa myi man ndai hku hkrum na ga shaga lu. Shana de rai jang, Karai Kasang sa shaga tai, sa jahta tai na, Karai Kasang hte kanawn mazum ai lam gaw man hkrum, kanawn mazum lu ai re. Anhte yubak a majaw hpa baw byin mat a ta, Karai Kasang hte n mai hkrum ai. Dai majaw Israela ni na sumsing lamu mungdan jahtum nhtoi ngu gaw hpa baw ta, Karai Kasang hte myi man jaw bai mu lu na nhtoi hpe, shanhte myit mada nga ma ai. Dai majaw Mawshe gaw Karai Kasang hte grai hku hkau ai wa, Karai Kasang hte ga shaga lu ai wa re, Karai Kasang a tara lu la wa re. Dai majaw Mawshe gaw, Karai Kasang e, nang ngai hpe dai ram tsaw ra ai. Nang hte ngai mu mu n mu sha ga shaga dai lam hpe, i, tsan tsan kaw na sha shaga ngai myit n dik ai. Na a man e ngai gaja wa myi man pa, nang ngai hpe gaja wa tsaw ra ai, nang hpe ngai mu yu ai. Hkru mat wa laika daw ba 32 kaw, ndai lam hpe shi san ai. 33 gaw, daw kaji 12, Hkru mat wa laika daw ba 33 daw kaji 12 kaw na. Shaloi Mawshe gaw Yehowa hpe, yu u, ndai amyu hpe woi wa u nga nna nang ngai hpe tsun nnit dai. Rai timung, ngai hte rau kadai hpe nang shangun ya ndai gaw, nang ngai hpe n tsun ndai. Rai timung, nang ngai hpe na mying hte ngai nang hpe chye da de ai, nye a man e nang myi man pa nit dai, nga ndai. Dai rai nna, na a man e ngai myi man pa ni ai rai yang gaw, ngai myi man pa ai lam ngai chye lu n ga, nang hpe mung ngai chye lu hkra, na a lam ngai hpe madun ya e, ndai amyu na a masha ni rai nga ma ai hpe myit yu u, ngu nna hpyi wu ai. Karai Kasang hpe Mawshe hpyi ai wa gaw, nang ngai hpe dai ram shangun, ndai Israela hpe na a malai ngai hpe woi shangun ai, nang hpe ngai mung n mu ga, dai majaw, chyeju hte, please show your face, ngai hpe myi man madun rit. Dai shaloi ndai ya, Hkru mat wa laika daw ba 33 daw kaji 20 kaw na, ndai ga hpe tsun ai Karai Kasang. Ndai hpe bai hti yu ga i. Rai timung, nang nye a myi man mu lu na n rai, ngai e mu ai masha hkrum nga lu na n rai. Yu u, nye a makau e shara langai mi nga ma ai. Dai mung ntsa e nang tsap nga na rai nngai. Shing rai, nye a hpung shingkang lai wa nga yang, nang hpe dai numhkran e ngai hpang da nna, ngai lai wa hkra nang hpe nye a lata hte magap da na re ai. Shaloi nye a lata ngai dawng la ai hpang, nye a shingma sha nang mu lu na n rai, nye a myi man chyawm gaw nang mu ya lu na n rai, ngu nna Yehowa tsun wu ai. Karai Kasang tsun ai, nang hpe ngai myi man madun gaw mai rai timung, nye myi man mu hte nang si sai. Hpang chyoi pra ai wa hte yubak lu ai ni gaw myi man n mai hkrum mat sai rai majaw, Mawshe, nang hpe ngai tsaw ra ai, rai timung, nang nye myi man yu na, nang gaw atsa n nga ai. Rai timung, nang dai ram hpyi ai re majaw, kai, ngai lawan dik ai hku dai shara kaw nang nga taw, nlung kaw nang hpe naw magap da na, dai hte nna kata, nye lata hte ngai nang hpe naw magap da na, ngai lai wa ngut ai hpang, shingma ngu nang bek i, hpang gaw kachyi sha nang mu na re. Hpa majaw nang dai ram sha hkam lu ai. Dai ni gaw Chyum laika kaw tsun ai, dai shani kaw na Mawshe a myi man, Karai Kasang a shingma kachyi sha mu ai pyi Mawshe a myi man kabring ai. Israela ni hte hkrum jang ni hkrit na, Mawshe a myi man magam kau ra. Karai Kasang a hpung shingkang mung kaji, Karai Kasang hpe bai mu lu na mung, n mai byin mat ai. Dai majaw Israela ni Karai Kasang hpe mu lu na nhtoi hpe shanhte tam ai. Timung, lani mi kasa Pawlu marit ai mung, lani mi ngai Yesu Hkristu hte man jaw, face to face, bai mu lu na re, Karai Kasang hpe mu lu na re, ndai lam a tsun nga re ai. Rai timung, dai aten rai n du shi yang, htaw jahtum e anhte Karai Kasang hpe man jaw rai n lu mu shi yang, dai Karai Kasang anhte n mai mu ai Karai Kasang hpe shinggyim masha ni mu lu u ga, Yesu Hkristu gaw shinggyim hkum shan dagraw na mungkan ga de yu sa. Dai majaw Yesu Hkristu hpe gaw shinggyim masha ni ga hpung shingkang rawng ai mahkra hpe shagawm kau ai rai majaw, Yesu Hkristu hpe mai jum mai mu sha n rai, shinggyim masha ni mai bye, mai yen, mai mahtaw na jahtum ai wudang hta pyi sat kau. Kadi daram shagrit shaneng na, dai yu wa ta? Dai majaw daw ji 14 hta e, dai mungga gaw masha hkum shan dagraw, mi tsun ai Karai Kasang hpe n mai mu ai shinggyim hkum shan hpe shi dagraw la. Chyeju hte tengman ai hpring let anhte hta nga nga yu sai rai nna, Kawa hta na kasha shingtai a hpung shingkang zawn, anhte shi hpung shingkang hpe mu lu sagaw ai. Karai Kasang a hpung shingkang grai hkyik ai hpe anhte n mai mu re majaw, hpa baw hpe madun a ta? Dai hpung shingkang gade daram hkyik ai mu hpe shagrit kau nna, grai shagrit shanlem ai, grai tsawra myit hte hpring ai, Karai Kasang a lam hpe anhte mu lu ai. Dai shi hpung shingkang re ai. Dai majaw daw kaji 18 hta e, anhte, 1 Yawhan daw ba 1 daw kaji 18 hta, Karai Kasang hpe gade e mung, galoi mung, n mu yu ai. Hpa majaw mu yu jang, si na re majaw, n mu yu. Karai Kasang gaw n lu madun ai masha, shi grai chyoi ai. Rai timung, kadai kaw na Karai Kasang a lam mu lu ta? Kawa a lahpyen e rawng nga kasha shingtai gaw, Karai wa a hkum shadan dan lu ai. Yesu Hkristu gaw hkum shan dagraw na mungkan ga hta sa nga sa pra na, wudang ntsa si hkam na, Karai Kasang hpe shadan dan ai. Ning ngu shaloi kalang lang dai ni, Yesu Hkristu Karai Kasang lam shadan ai hpe sape ni n chye na, grai lamu kasa ni hpe ntsa kaw na shaga hpung shingkang lawng ai manu wa hkyik ai lam hpe mu mayu. Dai majaw Yesu hpe roi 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 nga wa jang, sape ni gaw hkai le lamu kasa ni shaga dat wan hte mang mang di dat yu le i, Karai Kasang a grai hkyik ai hpung shingkang hpe shanhte marit ai. Rai timung Yesu madun ai wa gaw, grai shagrit shanlem ai. Shinggyim masha pyi yu roi na daram rai na shagrit shanlem ai. Tsawra myit hpe madun ai. Dai ni na prat hta gaw hkyik ai rai ni gaw kawk grai kaja i. iPhone ni nga kawk pyi kabai kau n-gwi, iPad ni kawk pyi kabai kau n-gwi, ya hte ngai security camera langai mi la, security camera hta bu wa grau hkrak taw nga, grau hkrak. Rai timung, dai ni Yesu Hkristu shangai ai gaw, Karai Kasang hpe pa se jaw dat ai, pa se ntsa na grai hkrak. Grai matsan shanlem ai na, masha ni roi na kabai kau na zawn re, pa se ahtuk, ushat wa kang gaw, grai grit nem ai hku na Karai Kasang anhte hpe jaw. Dai gaw hpa baw ta nga shaloi, Christmas hpe gumrawng gumtawng ai ni n lu hkap la na matu re ai. Karai Kasang a lam hpe n chye ai, Karai Kasang a grit nem, shagrit shanlem ai lam hpe, shi tsawra ai hpe chye na na shagrit shanlem ai hte hkap la na ai matu sha re ai. Dai majaw shawng nnan Christmas hpe hkap la lu gaw, sagu rem ai, masha yawng hta grit nem ai re ai. Dai gaw hpaji rawng ai nga tim, shanhte a hpaji hpe tawn kau da nna, Karai Kasang a hpaji hpe hkan tam ai hpaji rawng ni hte, arawng aya pa wa hpe marit taw nga ai Herod hkawhkam kaga Yerusalem sha Yesu hpe n mu ai. Anhte dai ni du hkra, dai hkum shan grai hkyik ai Karai Kasang, hkum shan dagraw na mungkan ga de shangai ai lam gaw, dai ni anhte hpe Christmas re ai. Ndai hpe n chye na sha Christmas galaw na i anhte a gumrawng gumtawng ai ni, anhte a mungkan ga na myit masin hte Christmas hpe hkap kau ai, Yesu n lawm ai Christmas dai mat na re, dai majaw dai mungga hkum shan dagraw na, anhte hte tau nga nga sai.